Мухьаммад ибн Ӏабдул-ВаххӀаба Макка вахана хенах лаьцна дуьйцу. Иза Макка дӀакхаьчча, цунна цу Маккара болу Ӏелимчу нахах цхьа Ӏелим стаг гира цунна, шен курси тӀе хиъна Ӏаш волуш, нахаца къамел деш а волуш. Цуьнан къамело чӀогӀа цецваьккхина, цуьнан къамел чӀогӀа хазаделира цунна, Мухьаммадан. ТӀаккха и воккха шайха оцу Маккахь болу охӀлуно лоруш воккха Ӏелим стаг хилла ву иза, иза шен курси тӀера хьалагӀатта цунна лиъча, цо элира-кх: «Я КаӀбаталлахӀ, хӀай АллахӀан КаӀба», аьлла. Ткъа хӀун хуьлу иштта аьлча? Ширк деш хуьлу. Шена хаа а ца хууш, ширк деш хуьлу стаг. Ткъа АллахӀо къинхетам барг Мухьаммад Ӏабдул-ВаххӀаба, иза чӀогӀа хьекъал долуш хилла ву иза. И шайха азан динчул тӀаьхьа дарс дӀаяьлла, икъоматиг хьуьйсуш Ӏаш а волуш, Мухьаммад ибн Ӏабдул-ВаххӀаб тӀе а вахана, цуьнца вистхила волавелира. Ша иштта Наждера ву ша, АллахӀо диканца бекхам бойла хьуна, ахь дина долу къамел чӀогӀа хазаделира шена аьлла. Делахь ша хьуна шийгара цхьацца Къуръан сураш дийша лаьара шена аьлла. ТӀаккха оцу шайхо элира, дийша мегар ду хьуна аьлла. Къуръан чекхдолучуьра долу кегий сураташ дийшира Мухьаммад ибн Ӏабдул-ВаххӀабо: Нас, Фалакъ, Къулх, Кавсар, Наср, МаӀун, иштта Къурайша. Къурайш сурат тӀекхаьчча, иза «Лиилафи Къурайш» сурат дуьйшуш а волуш, «ФальяӀбуду рабба хӀазал байт» аьлла, цу тӀе кхечира иза. Ткъа цо иштта сурат дийшира: «ФальяӀбуду ал-байт» аьлла. Цара Ӏибадат дойла-кх Маккахь долу хьаьжийн цӀийнан Ӏибадат дойла цара аьлла. Шайхо элира, нийса дац иштта аьлла. Ткъа Мухьаммадо элира, амма ас хьоьгара Ӏамийна ма ду хӀара иштта аьлла. ХӀан-хӀа, хила йиш яц, элира шайхо. Цара АллахӀ воцчунна Ӏибадат дахь, КаӀбатан цара Ӏибадат дахь, цара ширк деш ду, АллахӀо ширк де ца аьлла вайга. ТӀаккха нийса муха ду, элира Мухьаммадо. «ФальяӀбуду рабба хӀазал байт», иштта дешича нийса ду, элира шайхо. Ткъа Мухьаммад ибн Ӏабдул-ВаххӀабо элира, Дала диканца бекхам бойла хьуна, ткъа АллахӀо кхечу аятехь ма боху: «Ва къала раббукум», муха дара иза аьлла. «Ва къала раббукум удӀуни астаджиб лакум» ду иза аьлла. АллахӀо боху шуьга, шега деха, ша лур ду шуна аьлла. ТӀаккха Мухьаммадо элира, ткъа делахь суна ма хезара хьо курси тӀера хьалагӀоттучу хенахь ахьа, хӀай КаӀбат аьлла, КаӀбатиг кхойкхуш. Иштта Мухьаммад ибн Ӏабдул-ВаххӀабо ша самаваккхарна, шена хьехар дарна вовшаха баркалла аьлла, иштта Дала диканца бекхам бойла хьуна, хӀай сан жима кӀант аьлла, иштта баркалла элира шайхна.